Ուրեմն Սուրբ Գիրքնիդ բացէք, անոնք որ ունին, Ղուկաս 18-ին մէջ մի հատուած պիտի կարդանք եւ այդ հատուածէն մի թեմա մէջտեղ պիտի հանենք։ Ղուկաս 18-ը, Luc 18, համար 1-էն սկսեալ։ Ղուկաս 18-ը, նայեցէք, Յիսուս առակ մը կը պատմէ եւ կ'ըսէ այս բանին վրայով, թէ պէտք է ամէն ատեն աղօթք ընել եւ չձանձրանալ։ Ամէն ատեն աղօթք ընել եւ չձանձրանալ։ Ուրեմն ըսաւ, Յիսուս կը պատմէ այս պատմութիւնը։ Դատաւոր մը կար քաղաքին մէջ, որ Աստուծմէ չէր վախնար եւ մարդէ չէր ամչնար։ Եւ նոյն քաղաքին մէջ որբեւարի մըն ալ կար, որ անոր քով կու գար ու կ'ըսէր. «Տէր, իրաւունք ըրէ ինծի ու ազատէ զիս իմ թշնամիէս»։ Ժամանակ մը դատաւորը չէր ուզեր անոր մտիկ ընել։ Բայց ետքը ըսաւ իր մտքին մէջ. «Թէեւ ես Աստուծմէ չեմ վախնար եւ մարդէ մըն ալ չեմ ամչնար, գոնէ այս որբեւարիին զիս ձանձրացնելուն համար իրաւունք ընեմ, որպէսզի չգայ ամէն ատեն ինձմէ խնդրէ»։ Յիսուս ըսաւ. «Լսեցէք, անիրաւ դատաւորը ինչ կ'ըսէ։ Հապա Աստուած իր ընտրեալներուն իրաւունք պիտի չընէ՞, որոնք ցորեկ ու գիշեր իրեն կ'աղաղակեն, թէեւ երկայնամիտ ալ ըլլայ։ Ձեզի կ'ըսեմ», Յիսուս է խօսողը, «շուտով անոնց իրաւունք պիտի ընէ, բայց Որդի մարդոյ ետ գայ, արդեօք հաւատք պիտի գտնէ՞ երկրի վրայ»։ Չեմ ուզեր խոր երթալ այս պատմութեան մէջ, բայց ձեզի երկու հարցում հարցնեմ, յետոյ գնանք մեր այսօրուայ թեմային եւ պիտի հասկնաք թեման շատ հեշտութեամբ։ Յիսուսի այս խօսքին մէջ որո՞նք են ընտրեալները։ Կարդացէք, պատասխանը այդտեղ է։ Յիսուսի այս խօսքին մէջ պատասխանը ձեր Սուրբ Գիրքերուն մէջն է։ Որո՞նք են ընտրեալները։ Խօսքի մէջ։ Ցորեկ ու գիշեր ի՞նչ են անում։ Աղաղակում են։ Համաձայն ենք, որ Յիսուսի համար ընտրեալ բառը, ընտրեալը այն մարդն է, որ ցորեկ ու գիշեր աղօթքի օրինակ կու տայ եւ կ'ըսէ, ընտրեալը այն մարդն է, որ ցորեկ ու գիշեր։ Այսօր պիտի խօսինք ցորեկ ու գիշերի մասին։ Աստուծոյ համար, հիմա պիտի մի շատ համարներ պիտի կարդամ, Աստուծոյ համար շատ կարեւոր է ցորեկ ու գիշերը։ Առաջին էջէն մինչեւ վերջին էջը ցորեկ ու գիշերի մասին կը գրուի Սուրբ Գիրքի մէջ։ Երկրորդ հարցումը տամ ձեզի։ Երկրորդ հարցումը, որ նորէն նոյն տեքստին մէջն է։ Երկրորդ հարցումը, Յիսուսի համապատասխան, Յիսուսի խօսքի համաձայն, որո՞նք են անոնք, որ հաւատք պիտի ունենան կամ հաւատքով պիտի մնան, երբ ինք վերադառնայ։ Այս խօսքին համաձայն։ Յիսուս կ'ըսէ. «Արդեօք հաւատք պիտի գտնե՞մ»։ Ո՞ր հաւատքի մասին է խօսքը։ Որո՞նց մասին է խօսքը։ Ուրեմն Յիսուսի համար, ան որ ցորեկ ու գիշեր իր երեսը չեն փնտռում, Յիսուս կ'ըսէ. «Ասոնք այնքան ալ հաւատքի մէջ չեն։ Եւ վերջին օր, երբ որ ես պիտի գամ, արդեօք պիտի գտնեմ մարդիկ, որոնք ընտրեալներու նման ցորեկ ու գիշեր իմ երեսս կը փնտռեն»։ Հալելույա։ Նախ այստեղ մի բան, այսպես, մէկ կողմ կը նետենք, մէկ թեմա, ըսելով, որ հաւատացեալը կիրակի օրուայ հաւատացեալ է։ Սուրբ Գիրքի մէջ չկայ։ Ցորեկ ու գիշերի հետ կապ ունի։ Մի քանի օրինակներ տամ ձեզ, ցոյց տալու համար ցորեկ ու գիշերի մասին։ Երբ որ կը կարդանք Յայտնութեան 7-րդ գլուխը, գրեցէք, մի կարդաք, մի փնտռէք, յետոյ կարդաք։ Յայտնութեան 7:14-ը։ Հոնտեղ տեսիլք մը կը տեսնէ Յայտնութիւն գրողը, ուրեմն Յովհաննէսը, եւ կ'ըսէ. «Տեսայ շատ մարդիկ, որոնք կը պաշտեն Աստուած» եւ այլն, եւ կ'ըսէ. «Ասոնք են», եւ կը հարցնէ, Յովհաննէսը կը հարցնէ հրեշտակին. «Ո՞վ են ասոնք»։ Եւ անոնք կ'ըսէ. «Ասոնք մեծ նեղութենէն եկողներն են, որոնք իրենց հանդերձները լուացին, գառնուկին արիւնով ճերմկցուցին»։ Okay, շարունակենք։ Անոր համար Աստուծոյ աթոռին առջեւ են եւ իրեն կը ծառայեն ցորեկ ու գիշեր։ Ո՞վ են ասոնք։ Ցորեկ ու գիշեր։ Ո՞վ են այդ ցորեկ ու գիշեր։ Անոնք որ յաղթեցին, անոնք որ ճերմկցուցին, անոնք որ աթոռին առջեւն են ցորեկ ու գիշեր։ Այս խորհրդապատկեր է, թէ ով են ճշմարիտները, որ պիտի մնան ցորեկ ու գիշեր յաւիտեանս յաւիտենից Աստուծոյ աթոռին առջեւ, անոնք է որ ցորեկ ու գիշեր Աստուծոյ առջեւ իր երեսը կը փնտռեն այս աշխարհի մէջ։ Մէկ խօսքով, պարապի չենք խօսիր ինչպէս երկինքը, այնպէս երկրի վրայ։ Երկինքը ի՞նչ է լինելու։ Ցորեկ ու գիշեր Տիրոջ առջեւ ելլողներ կան, եւ անոնք են, որ այս աշխարհի բոլոր դժուարութիւններէն, բոլոր նեղութիւններէն անցան, եկան Տիրոջ առջեւ, եւ Տիրոջ առջեւ եղողը ո՞վ են։ Ցորեկ ու գիշեր զինք կը ծառայեն։ Ո՞վ են անոնք։ Նոյները, որ Յիսուս ըսաւ, ընտրուածները։ Հիմա ուրիշ բան։ Նորէն Յայտնութեան գիրքին մէջ, 12-րդ գլխուն մէջ, կը խօսուի սատանայի մասին։ Եւ երկինքէ կ'ըսէ, մեծ ձայն լսեցի։ Եւ ահա Աստուծոյ փրկութիւնը եկաւ, եղաւ, կ'ըսէ, թագաւորութիւնը եղաւ անոր օծեալին իշխանութիւնը եւ այլն։ Մեր եղբայրներուն դէմ, լաւ լսեցէք, չար խօսողը։ Ո՞վ է չար խօսողը։ Ո՞վ է չար խօսողը մեր եղբայրներուն դէմ։ Սատանան։ Վար ձգուեցաւ եւ անոնց դէմ չարախօսութիւն կ'ընէր մեր Աստուծոյ առջեւ ցորեկ ու գիշեր։ Սատանան իր բնութեան մէջ անդադար չարութիւն ընել է, ցորեկ ու գիշեր։ Վար ձգուեցաւ խաչի օրով, վար ձգուեցաւ, պարտուեցաւ, կ'ըսենք մենք, բայց յաջորդ համարը կ'ըսէ, եւ կ'ըսէ, երբ որ վար ձգուեցաւ, գնաց, կ'ըսէ, կնոջը, ուրեմն եկեղեցին ետեւէն ինկաւ։ Ըսել է, որ սատանան անդադար ցորեկ ու գիշեր պայքարի մէջ է, որո՞ւն դէմ, ընտրուած հաւատացեալներու դէմ։ Անոր համար, բանը, Պետրոսը մեզի ի՞նչ կ'ըսէ, կ'ըսէ, որ ուշադիր եղէք, սատանան մռնչող առիւծի նման կը դառնայ, թէ որուն պիտի կը դառնայ, ոչ թէ կիրակի օրերը, ոչ թէ միայն առտուները, ոչ թէ ժամը 8-էն 10-ը։ Հասկացա՞ք, սատանան անդադար, քանի որ ցորեկ ու գիշերի պատմութեան մէջ ենք այստեղ։ Ուրիշ բան, Հին Կտակարանի մէջ, երբ որ տաճարը շինուեցաւ, Սողոմոնի տաճարը, եւ այդտեղ աղօթք բարձրացաւ, կ'ըսէ, այս տանը վրայ ցորեկ ու գիշեր քու աչքերդ պիտի ըլլան, ով Աստուած։ Ո՞ր տանը վրայ։ Տաճարին վրայ։ Աստուծոյ աչքը, կ'ըսէ, Աստուած իր ամբողջ էութեամբ ցորեկ ու գիշեր կը հոգայ իր տաճարին վրայ։ Աչքդ վրան է։ Քիչ մը անդին կ'ըսէ, եւ տաճարին մէջ կ'ըսէ, համար, այսինքն Երրորդ Թագաւորաց 8-րդ գլխուն մէջն ենք, 29 եւ 59, եւ քիչ մը անդին կ'ըսէ, եւ այդ տաճարին մէջ կ'ըսէ, ցորեկ ու գիշեր քու խօսքդ պիտի բարձրանայ։ Հին Կտակարանի տաճարի մասին էր խօսքը։ Այդ տաճարը ո՞ւր է հիմա։ Համաձայն էք, որ այդ տաճարը հիմա վերստին ծնուած հաւատացեալներն են։ Ցորեկ ու գիշեր Աստուծոյ աչքը տաճարիդ, քո տաճարիդ վրայ։ Ցորեկ ու գիշեր խօսքը քո տաճարիդ մէջ։ Ցորեկ ու գիշեր սատանան ամէն ինչ պիտի ընէ, որ քեզ քանդէ։ Ցորեկ ու գիշեր դու պիտի պատուես, պիտի փառաբանես Տիրոջը, քանի որ ընտրեալները այդպէս են։ Հիմա երբ որ այս բաները կարդացի, ըսի հետեւեալը։ Եթէ սատանան ցորեկ ու գիշեր կը չարախօսէ իմ մասին, լաւ լսի։ Եթէ Աստուած ցորեկ ու գիշեր իր աչքը իմ վրաս է, եթէ ընտրեալները ցորեկ ու գիշեր արթուն են, եւ եթէ ես չեմ ուզեր ըլլալ կոչուած հաւատացեալ միայն, այլ ընտրուած, գիտէք որքան ուշադրութիւն պէտք է ընեմ ուրեմն, ցորեկ ու գիշեր։ Ո՞վ հասկցաւ միտքս այսօրուայ։ Մէկ հատ ալ կրկնեմ, եթէ սատանան ցորեկ ու գիշեր դու քեզ իր թիրախի մէջ է բռնած, եթէ Աստուած ցորեկ ու գիշեր քեզ կը նայի սիրելու, օրհնելու, մեծցնելու համար, կը բռնէ, ցորեկ ու գիշեր իր խօսքը քո մէջ, եթէ ընտրուածները անոնք են, Յիսուս կ'ըսէ, որ ցորեկ ու գիշեր իմ ձայնս իմ առջեւս կ'ելլեն, Եւ եթէ ես չեմ ուզեր ըլլալ պարզապէս կիրակի օրուայ հաւատացեալ, ես ուշադրութիւն պէտք է ըլլամ, որ ես ինչեր ունիմ ընելիք, որ ցորեկ ու գիշերուայ մէջ մնամ։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Կողքինիդ ըսէ՝ ցորեկ ու գիշեր։ Մենք երբեմն ժամեր կը դնենք Աստուծոյ եւ կը կարծենք, որ գիշերը որ մենք կը քնանանք, կարծէք ամէն ինչ կանգնեցաւ։ Բայց բան մը չի կանգնիր։ Ցորեկ ու գիշեր է, անդադարի պատմութիւն է հոգեւոր կեանքը։ Donc, այստեղ ոչ vacances կայ, ոչ կիրակի կայ, ոչ երկուշաբթի կայ, ոչ գիշեր կայ, ոչ առաւօտ կայ, քանի որ հոգեւոր աշխարհը ցորեկ ու գիշեր է։ Եւ 7 ջուրսոց հետ, 24 ժամ, 24 ժամի վրայ։ Եւ սկսայ մտածել, Տէր, ցորեկ ու գիշեր։ Գիտէք, շատ պարզ է այս խօսքը, ցորեկ ու գիշերը։ Բայց որ մի քիչ աւելի լուրջ նայիս այս բառին, հայկական բառին, ցորեկ եւ գիշեր, մէջդ ուրիշ բան փոխուելու կը սկսի։ Ցորեկ ու գիշեր։ Ցորեկ ու գիշեր։ Ես հիմա ո՞ւր եմ։ Ցորեկի մէջ եմ, օքէյ, մէջ եմ։ Գիշերը կը քնանամ, գիշերի մէջ եմ, հա, գիշերն ալ կայ հարցին մէջ։ Ցորեկ ու գիշեր, ցորեկ ու գիշեր։ Չկայ vacances, ոչ սատանային համար, ոչ Աստուծոյ համար, ոչ ալ իրական հաւատացեալներու համար։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Վերջին օր երբ որ գամ, արդեօք պիտի գտնե՞մ այսպիսի հաւատացեալներ»։ Եւ այդտեղ ես, երբ որ կարդացի, «Արդեօք հաւատք պիտի գտնե՞մ», Յիսուս կ'ըսէ։ Այդ հաւատքը չէ, որ մենք կ'ըսենք Յիսուսի կը հաւատանք։ Այն հաւատքը, որ ընտրեալներու հաւատքն է, ցորեկ ու գիշեր արթուն։ Արդեօք անի պիտի գտնէ՞, երբ որ գայ մի քանի տարի յետոյ, կամ մէկ հիմա, կամ քիչ յետոյ, իմ մէջ պիտի գտնէ այդ։ Ոչ թէ Սարգիսը միայն կիրակի արթուներն է։ Ցորեկ ու գիշեր ո՞ւր է Սարգիսը։ Քանի որ ընտրեալները, կ'ըսէ, ցորեկ ու գիշեր Աստուծոյ առջեւ են։ Իրենց աղօթքներով, հիմա մի քանի օրինակներ պիտի տամ ձեզ։ Սուրբ Գիրքի մէջի ցորեկ ու գիշերները պիտի կարդանք իրար հետ։ Ալէլուիա։ Այս շաբաթ լաւ փնտռեցի, ժողովուրդ։ Ցորեկ ու գիշերները ամէն հանեցի դուրս։ Ժամեր տեւեց։ Հա, էդ ա, որ սկսայ գիշեր, եւ գիշերը չքնացայ մի քանի գիշեր։ Հոգեւոր միտքեր եկաւ, հոգեւոր տեսիլքներ եկաւ, կը պատմեմ ձեզ, եթէ առիթ ըլլայ։ Տեսիլք եկաւ այս երկու օր առաջ, գիշերը ըսի, «Օ, ուրեմն գիշերն ալ Տէրը կը խօսի»։ Է, հա, բայց գիշերն ալ կը խօսի, ցորեկ ու գիշեր, աղբեր։ Մենք գիշերը կը քնանանք, կարծես որ վերջ ըսաւ, պրծանք կոմպիուտերները կանջատենք, համակարգիչները, Աստուած ալ չի խօսիր, հրեշտակներն ալ չեն խօսիր, ես ալ չեմ խօսիր, մեր ալ վերջ ըսաւ, մինչեւ առտու, երբ որ զանգը կը զարնէ, բայց այդպէս չէ, հաւատացեալը ցորեկ ու գիշեր է։ Վախնալիք է։ Յիսուս կ'ըսէ, ընտրեալները անոնք են, որ ցորեկ ու գիշեր իմ երեսս կը փնտռեն։ Վաու, Տէր։ 24 ժամ, 24 ժամի վրայ հաւատացեալ կամ ոչ։ Քարոզը վերջացնելու եմ այս համարով, այս խօսքով։ Հիմա կ'ընէ ըսեմ, որ պատրաստուինք։ Հաւատացեալը 24 ժամ, 24 ժամի վրայ եւ կամ բան չկայ։ Վախնալիք է։ Աւելի թրթռելիք է։ Հաւատացեալը Յիսուսի աչքով, իմ աչքով չէ, մեր աչքով չէ, Յիսուսի աչքով, 24 ժամ, 24 ժամի վրայ անդադար, կ'ըսէ, ցորեկ ու գիշեր իմ երեսը կը փնտռեն։ Եւ կամ, եւ կամ ի՞նչ։ Չէ՞ որ կ'ըսէ կանչուածները շատ, ընտրեալները քիչ։ Հաւատացեալները շատ, բայց երկինք գացողները քիչ։ Այդ երկինք գացողները ո՞վ էին, կարդացինք քիչ առաջ, անոնք որ ցերեկ ու գիշեր Տիրոջ առաջ կը ծառայեն։ Նեղութիւնի մէջ, նեղութիւնից առաջ, նեղութիւնից յետոյ, ամբողջ մեր կեանքը է դա։ Մէկ խօսքով մեր կեանքը նեղութիւն է։ Մենք 7 տարուայ, շատերը կ'ըսեն, ես չեմ ըսեր, բայց 7 տարուայ կ'ըսեն, 7 տարուայ նեղութիւն, աղբեր, իմ կեանքս ամէն նեղութիւն է։ Եթէ արդար ուզեմ ապրիմ։ Էն ի՞նչ նեղութիւն է, աւելորդ նեղութեան մասին կը խօսինք։ Հիմա, մի քանի ցորեկ ու գիշերները մտածեցի։ Առաջին ցորեկ ու գիշերը միտքս եկաւ, որու միտքը կու գայ ցորեկ ու գիշեր։ Օքէյ, հա, ուրիշ ձեւով, ուրիշ ձեւով կ'ըսէ, եւ կ'ըսէ ցորեկ ու գիշեր։ Երանի այն մարդը որ Սաղմոս 1, Սաղմոս 1-ը, Սաղմոս առաջինը, եւ գիշեր ու ցերեկ Տիրոջ օրէնքին վրայ կը մտածէ։ Տիրոջ օրէնքը ո՞րն է։ Խօսքը։ Առաջին օրինակը, ցորեկ ու գիշերը, Յեսուին ալ նոյնը ասեց, Յեսու 1-ի մէջ կ'ըսէ. «Խօսքը սերտէ, խօսքը մտածէ ցորեկ ու գիշեր»։ Հիմա այս խօսքին դիմաց, ցորեկ ու գիշեր, ժողովուրդ, ո՞նց հասկնանք խօսքը մտածել ցորեկ ու գիշեր։ Կոնկրետ ձեւը ինձ ըսէք։ Ես քանի որ, երբ որ այս համարները հանի, երբ որ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ ցորեկ ու գիշեր Տիրոջ խօսքին վրայ մտածէ։ Օքէյ, ես ինձ հարց կու տամ, ո՞նց։ Աշխատում եմ, չէ՞։ Գնում եմ, խօսում եմ, ուտում եմ, շատ բաներ կ'ընեմ, շատ բաներ գործերի մէջ եմ, ինչպէ՞ս կրնամ ցորեկ ու գիշեր Տիրոջ օրէնքին վրայ մտածեմ, քանի որ եթէ ես ցորեկ ու գիշեր չմտածեմ, ես ցորեկ ու գիշերուայ մարդ չեմ։ Եթէ անոր ցորեկ ու գիշերուայ մարդ չեմ, ես Տիրոջը մարդը չեմ։ Հա։ Տէր օրհնէ։ Ցորեկ ու գիշեր, ժողովուրդ, կոնկրետման մտածէք, ինչպէս պիտի ընենք, որ մենք ցորեկ ու գիշեր Տիրոջը օրէնքին վրայ մտածենք։ Ես ձեզի ասեմ, ես իմ պրոգրամս ունիմ, որ քո պրոգրամին չի համընկնիր։ Կամ նոյն ժամերը չունինք, վստահ։ Դուն երեք հատ երեխայ ունիս, ես չունիմ երեխայ։ Մի խօսքով, պեպեք չունիմ։ Դու թերեւս առաւօտեան ժամը 7-ից մինչեւ ժամը ինչ գիտնամ ես, ես էն չունիմ, ես ուրիշ ժամեր ունեմ։ Նոյն ժամերը չունենք, բայց ինչպէս ես, ինչպէս դուն, ցորեկ ու գիշեր կոնկրետման, քանի որ ժողովուրդ ջան, եթէ մենք կոնկրետ, կոնկրետ հասկացաք, հա, գործնական, եթէ մենք ցորեկ ու գիշեր Տիրոջ խօսքը սերտող, մտածող, յուրացնող մէկը չըլլանք, մենք ցորեկ ու գիշերուայ մարդ չենք։ Ամեն ինչի մեջ Յիսուս կը պատմի, բայց ամեն ինչի մեջ Աստծո մասին։ Ցորեկ ու գիշեր Աստծո մասին խօսիլ, օքէյ։ Երկրորդ օրինակ պիտի տամ, աս խօսքի մասին էր խօսքը։ Երկրորդ, որ կարդանք Առաջին Մնացորդաց եւ Յայտնութեան 4-րդ գլխուն մէջ։ Նայեցէք ինչ կը խօսի այդտեղ։ Եւ կ'ըսէ, երգողները ցորեկ ու գիշեր գործի վրայ էին։ Յայտնութեանին մէջ, եւ կ'ըսէ, երկնքում անդադար ցորեկ ու գիշեր «Սուրբ, սուրբ, սուրբ» է կ'երգէ։ Երկրորդը փառաբանութիւնն է։ Երկրպագել Տիրոջը ցորեկ ու գիշեր։ Չեմ ըսեր, եկէք ժողովուրդ, ծունկ ծռենք, առտուընէ մինչեւ իրիկուն երկրպագենք։ Ոչ աշխատինք, ոչ տուն երթանք, այդ չեմ ըսեր, այդպէս չ'ըսեր Սուրբ Գիրքը։ Գնա աշխատիր, գնա ընտանիք ունեցիր, երեխայ ունեցիր, գործ ըրէ, դրամ շահիր, օքէյ, պրոբլեմ չկայ, բայց ցորեկ ու գիշեր փառաբանութեան մարդ ես դու։ Հին Կտակարանի մէջ երգողները, սարկաւագներու մասին էր խօսքը, որ փառաբանութեան խումբը կ'երգէին, այդ Հին Կտակարանի մէջն է, որ միայն անոնց տրուած էր երգելը, կ'ըսէ, միշտ կ'ըսէ, ծառայութեան մէջ էին, երգելու ծառայութեան մէջ։ Նոր Կտակարանը մեզ կ'ըսէ, անդադար փառաբանեցէք Տիրոջը։ Նոր Կտակարանի մէջ փառաբանութեան խումբ չկայ, էդ ալ ասեմ, փառաբանութեան խումբ չկայ։ Նոր Կտակարանի մէջ փառաբանութեան ծառայող չկայ։ Նոր Կտակարանի մէջ բոլորը փառաբանութեան ծառայող են։ Էդ ա որ երբեմն մենք հինի մէջ կը մնանք այդ կէտին մէջ։ Գործնական ձեւով քու փառաբանութեան կեանքդ ո՞ւր է։ Առտու երբ կ'արթննաս, այդ րոպէին սկսեալ մինչեւ գիշերը երբ կը քնանաս, գոնէ, ո՞ւր է քու փառաբանութիւնդ։ Եւ գիշերուայ կէսին երբ կ'արթննաս, ո՞ւր է քու փառաբանութիւնդ։ Անդադար Աստուած փառաբանել, անդադար Աստուծոյ շնորհակալ ըլլալ։ Այս է ցորեկ ու գիշեր։ Ցորեկ ու գիշեր փառաբանութեան մարդ եմ ես։ Եթէ ոչ, ես ընտրեալ չեմ։ Եկէք չխաբենք մենք մեզ։ Կիրակի օրուայ փառաբանութիւնը չես։ Ցորեկ ու գիշեր բառերն են գրուած, այստեղ ինչ որ ես ձեզի կ'ըսեմ, այս բառերը գրուած են։ Երգողներու համար ցորեկ ու գիշեր, Յայտնութեան գրքին մէջ ցորեկ ու գիշեր գրուած է։ Երգողները, սուրբ, սուրբ ըսողները, ցորեկ ու գիշեր։ Ըսել է անդադար։ Առաջինը ո՞րն էր։ Խօսքը։ Երկրորդը։ Երրորդը ըսեմ ձեզ ինչ է։ Նեեմիա գրքին մէջ 4-րդ գլուխը, Եսայի գրքին մէջ 62-րդ գլուխը, Ղուկասի մէջ որ կարդացինք 18-րդ գլուխը։ Նեեմիայի մէջ կ'ըսէ, եւ մենք, կ'ըսէ, ցորեկ ու գիշեր պահակներ հիմնեցինք։ Պահակ։ Ինչո՞ւ պահակ։ Քանի որ պայքարի մէջ ես։ Հոգեւոր պայքարի մէջ դիմաց պահակ պէտք է։ Սատանան պիտի յարձակի։ Ըսի քիչ առաջ, թշնամին պիտի յարձակի։ Քո բնաւորութիւններդ պիտի յարձակին։ Քո ծրագիրներդ պիտի յարձակին քեզ դէմ, քո դէմ։ Պահակ պէտք է։ Garde, de garde։ Ի՞նչ է պահակը, եթէ ոչ աղօթքի պայքար։ Անդադար աղօթողը այդ մարդն է, որ պիտի պաշտպանուի ցորեկ ու գիշեր։ Շատեր աղօթքի ժամ կու տան, ուրախ եմ, եթէ տան։ 15 վայրկեան մը կ'աղօթեն։ Հիմա աղօթքի ժամս է, կ'ըսեն, հիմա աղօթենք 15 վայրկեան։ Շատ լաւ է, 15 վայրկեանը, 15 վայրկեանը ձեր վայրկեանով եմ խօսում։ Չէ, չէ, ձեր վայրկեանով եմ ասում։ Հա։ Սեկոնդ։ Հա, 15 վայրկեան հազիւ մի հատ աղօթենք, աղօթեցիք, վերջացաւ։ Էդ ի՞նչ պահակ է։ Էդ ի՞նչ պահակութիւն է։ Ո՞ր մէկ պահակը կայ, որ իրեն տրուած է ամբողջ գիշերը պահակութիւն ընել, ինքը միայն կէս ժամը պահակութիւն կ'ընէ, յետոյ կը քնանայ։ Դուրս կանեն գործից իրեն։ Ալէլուիա։ Եւ կ'ըսէ, մենք պահակներ դրինք ցորեկ ու գիշեր, քանի որ թշնամին, կ'ըսէ, կը յարձակի, եւ պատմութիւնը լաւ կարդանք, կ'ըսէ, մէկ ձեռքերնիս սուրն էր, միւս ձեռքերնիս պահակութիւն էր, աղօթք էր։ Մէկ կողմէն կը շնէին, մէկ կողմէն պահակութիւն կ'ընէին։ Պիտի շնենք, կեանք ունինք ընելիք, պիտի ընենք, ամէն ինչ ունինք, բայց պահակութեամբ։ Եսային կ'ըսէ, քո պահակները պիտի չլռեն ցորեկ ու գիշեր։ Այստեղ կ'ըսէ, եւ այդ որբեւայրին ցորեկ ու գիշեր կ'աղօթէր։ Ո՞նց ես անելու։ Ինչպէ՞ս պիտի անես ցորեկ ու գիշերի մարդ ըլլաս։ Հարց, հարց, մտածի, մտածի։ Մտածի, մտածի, ես կը մտածեմ իմ համար։ Կ'ուզեմ որ դու մարդ մտածես, ցորեկ ու գիշերի մարդ ինչպէս պիտի ըլլաս, ժողովուրդ։ Քանի որ եթէ դու ցորեկ գիշերի մարդ չես, դու այն մարդը չես։ Դու հոգեւոր չես։ Հոգեւոր մարդը ցորեկ ու գիշեր խօսքը, ցորեկ ու գիշեր փառաբանութիւնը, ցորեկ ու գիշեր աղօթքի պահպանութիւնը, պաշտպանութիւնը, նայի որ սատանան ուրտեղից պիտի յարձակի, դժուարութիւնը ուրտեղից պիտի գայ, որ ես պաշտպանուած ըլլամ, որ այդտեղէն չձգեմ, որ ներս մտնէ։ Աղօթքը կը հաւատաք, չէ՞ որ զօրութիւն ունի։ Չէ՞ք հաւատար։ Ուրեմն եթէ կը հաւատաք աղօթքը զօրութիւն ունի, աղօթեցէք ուրեմն։ Պահակներ։ Յաջորդը ըսեմ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Գործք Առաքելոցին մէջ, 20։ Ես, կ'ըսէ, չդադարեցայ ձեզ քաջալերելէ ցորեկ ու գիշեր։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ես անդադար կը սորվեցնէի ձեզ ցորեկ ու գիշեր։ Այս վկայութիւնն է։ Իբր հաւատացեալ, ցորեկ ու գիշեր ես պատրաստ եմ խօսք տալու։ Իբր հաւատացեալ ես ցորեկ ու գիշեր պատրաստ պէտք է ըլլամ վկայելու։ Այս վերջերս ծառայողներով խօսեցանք, որ սեպտեմբերի նորութիւններ պիտի տեսնէք։ Քանի որ ես կարծեմ, որ հաւատացեալը միշտ պատրաստ է խօսք տալու։ Եւ մենք պրոբլեմներ ունենք, երբեմն կ'ըսենք, հիմա չեմ կրնար, հիմա չեմ ուզեր, հիմա այսինք։ Ժողովուրդ, Պօղոս կ'ըսէ, որ ցորեկ ու գիշեր պատրաստ եմ վկայելու։ Հիմա հարց, դու պատրա՞ստ ես վկայելու փողոցը, ճամբան, գետինը, վերը, վարը, հարեւանի քով, վկայես, որ Յիսուս ինչ ըրաւ քեզ համար։ Ցորեկ ու գիշերի մարդն է, որ ցորեկ ու գիշեր կը վկայէ։ Ալէլուիա։ Մենք ենք երբեմն այդպես, որ թերեւս այսպես կը լռեցնենք, հիմա չէ, հիմա ժամանակը չէ, հիմա չստացուի, հիմա ասեմ ինչ պիտի ասի, հիմա ինչպես պիտի ըլլայ, բայց ժողովուրդ, ընտրեալները ցորեկ ու գիշեր պատրաստ են վկայելու Քրիստոսի մասին։ Ամեն։ Առաջինը ի՞նչ էր։ Խօսքը։ Երկրորդը ի՞նչ էր։ Փառաբանութիւնը։ Երրորդը ի՞նչ էր։ Աղօթքը, պայքարը։ Չորրորդը ի՞նչ է։ Խօսք տալը։ Վկայելը, խօսք տալը։ Մնացածն ալ ըսեմ, վերջինը։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 3:10, 2 Տիմոթէոս 1:3։ Պօղոս կ'ըսէ. «Գիշեր ու ցերեկ, կ'ըսէ, կ'աղօթեմ, որ ձեր երեսները տեսնեմ»։ Եւ Տիմոթէոսին կ'ըսէ, ցորեկ ու գիշեր, կ'ըսէ, քեզի կը յիշեմ։ Այս ի՞նչ է։ Եղբայրասիրութիւն։ Ցորեկ ու գիշեր կ'ուզեմ ձեզ տեսնել, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը։ Այս եկեղեցին է։ Ինչեր կրնամ ըսել, այստեղ պրոբլեմ։ Շատերը մէկու մը երեսը չուզեր տեսնել, միւսը չի գար եկեղեցի, որ քանի որ ան մարդը կայ, միւսը կու գայ եկեղեցի, քանի որ անիկա չկայ, եւ այլն։ Բայց ճշմարիտ հաւատացեալը կը կարօտի իր եղբօրը, քրոջը։ Դուք կարօտցա՞ք ինծի այս շաբաթ։ Ալէլուիա։ Իրարու կարօտցա՞ք այս շաբաթ։ Եկեղեցին այնտեղն է, որ մենք, այդտեղ, գիտէք, տարիներէ, դարերէ ընթացքին եկեղեցին խաբեր է մեզ։ Եկեղեցին կարծեր ենք, որ շէնք է։ Կարծեր ենք, որ պիտի երթանք, մի հատ պատարագ մը պիտի ընենք, պիտի երթանք տուն։ Բայց այդպէս չէ, Սուրբ Գիրքը մեզ կ'ըսէ։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, եկեղեցին Աստուծոյ ընտանիքն է։ Եւ Պօղոս կ'ըսէ, ես կ'աղօթեմ ցերեկ ու գիշեր, որ ձեր երեսը տեսնեմ։ Մարդը կ'ուզէ եղբայրներուն հետ շփուիլ։ Մարդը կ'ուզէ եղբայրներուն տեսնայ, հետը նստի, մի քիչ խօսի, մի հատ աղօթեն իրար հետ, մի հատ բան մը խմեն իրար հետ, անշուշտ, ջուր։ Եւ ոչ թէ ուրիշ բան։ Չեմ գիտեր։ Բայց հիմա կարծես հակառակը եղած է։ Ուրեմն ընտրուած մարդը ցորեկ ու գիշեր կ'ուզէ տեսնել մարդուն երեսը։ Հիմա գիտենք Ֆրանսայի մէջ, մանաւանդ մենք Փարիզի մէջ, դժուար է իրար երես տեսնելը։ Գիտենք, հեռու ենք մէկը միւսից։ Բայց խնդիրը անչափ ֆիզիկական հեռու ենք, որ հոգեւորապէս ալ հեռու սկսանք ըլլալ։ Կիրակի, գոնէ կիրակի օրը պաշտամունքի վայրը պէտք է մենք վազենք ըսելով, երթամ տեսնեմ այսօր իմ եղբօրս, քրոջս երեսը։ Բայց այդտեղից կ'երեւնայ, ես ընտրուած եմ կամ չէ։ Հարց, դու կը կարօտնա՞ս քու եղբայրներուդ։ Ոչ թէ անոնց, որ միայն սիրում ես։ Այդ մի քանիները, որ միայն փոքր կրուկը, le club, le club de 10։ Մտերիմներուն։ Ժողովուրդ, Պօղոս մեզի կը սորվեցնէ, ընտրեալ ըլլալը ցորեկ ու գիշեր Տիրոջ ժողովուրդը տեսնելն է, քանի որ վերջի վերջոյ երկնքի մէջ ցորեկ ու գիշեր այնտեղ իրար հետ ենք լինելու։ Ասեցի անցեալ օր մէկուն, կարծեմ կատակով ալ մենք իրար ալ ասենք, որ ուզես, չուզես, ինձ պիտի տեսնես, յաւիտեանս յաւիտենից։ Donc, հիմակուընէ վարժուիմ քեզ սիրեմ, որ հետո այդտեղ պրոբլեմ չունենանք։ Արդէն եթէ ունենանք, չեմ գնայ։ Donc, ցորեկ ու գիշեր այդ մարդն է, որ կ'ըսէ, կը փնտռեմ ձեր երեսը տեսնելու։ Հիմա հասկցաք, որ, սիրելիներ ջան, այս ցորեկ ու գիշերը մարդկային չէ։ Մարդկային չէ։ Ես մարդկային ոչ ցորեկ ու գիշեր Սուրբ Գիրքի մասին կը մտածեմ։ Մարդկային ոչ ցորեկ ու գիշեր աղօթք կ'ընեմ։ Մարդկային ոչ ցորեկ ու գիշեր կը փառաբանեմ Աստուած։ Մարդկային ցորեկ ու գիշեր եկեղեցի ալ գալու սիրտ չունիմ։ Մէկը, որ վերստին ծնուած է, իսկապէս Սուրբ Հոգին իր մէջն է, այս կէտերուն մէջ կը տանի մարդուն։ Ուրեմն քննէ դու քեզ։ Չեմ ըսեր, որ կատարեալ ենք։ Քաւ լիցի, կատարեալ չենք այս կէտի մէջ։ Բայց քննենք, այս ուղղութեան մէջ ենք կամ չէ։ Վերջին օրը պիտի գամ, կ'ըսէ Յիսուս։ Արդեօք ես պիտի տեսնեմ հաւատք։ Հաւատք այդ մարդիկը, որ մնացել են ցորեկ ու գիշեր աղօթքի մէջ, փառաբանութեան մէջ, խօսքին մէջ, վկայութեան մէջ, իրար սիրելու մէջ։ Այսօր այսքանը։ Բաւարար է, կարծեմ։ Բաւարար է, մի քիչ խօսինք իրար հետ։ Ես ուրիշ բան չունիմ ըսելիք։ Ես նոյնիսկ վերջին տողն ալ ըսի ձեզի, ինչ պիտի ըսէի վերջին տողը, ըսի։ Նկատի ըսեմ, 24 ժամ, 24 ժամ Յիսուսի հետեւորդ 100% ցորեկ ու գիշերի մարդ կամ ոչինչ։ Ուրեմն ես այդ ոչինչը չեմ ուզեր ըլլալ։ Ես անոր համար կ'ըսեմ, Տէր, օգնէ ինձ։ Ցորեկ ու գիշերի մարդ ըրէ ինձ։ Ցորեկ գիշերուայ մարդ ըրէ։ Փարիզի մէջ, ծովեզերքը, օդանաւին մէջ, ինչ գիտնամ, ամենէն լաւ տեղը աս աշխարհին եւ ամենէն վատ տեղը աս աշխարհին, ինձի օգնէ, որ ես 24 ժամ նոյն մարդը ըլլամ։ Քեզ սիրող, օրհնող, աղօթող, փառաբանող, երկրպագող, ծառայող, եղբայրասէր, բարձրացնող, օգնող, ինչ էլ է։ Վերջին համարը կարդամ, 105 Սաղմոս։ Տէրը ու անոր զօրութիւնը խնդրեցէք, ամէն ժամանակ անոր երեսը փնտռեցէք։ Ասիկա 24 ժամի հաւատացեալն է։ Ցորեկ ու գիշերի մարդ է։ Հիմա կրնայ ըլլալ, եղբայրներ, քոյրեր, խնդիրներ ունիք։ Յոգնած, տնային խնդիր, ընտանեկան, ֆինանսական, առողջական, յարաբերական, շատ ականներ։ Okay, կան խնդիրներ։ Բայց ե՞րբ պիտի վերջանան այդ խնդիրները։ Արդեօք կը վերջանան։ Չեն վերջանար։ Այդ խնդիրը կը վերջանայ, անոր նման մէկ հատ ուրիշ կը գայ։ Միշտ կայ։ Այս աշխարհի մէջ ունինք։ Ուրեմն ես քեզ մէկ հատ խրատ տամ։ Մի՛ սպասիր, որ ամէն ինչ լաւ ըլլայ, որ դու աւելի հոգեւոր լինես։ Դու աւելի հոգեւոր եղիր։ Եւ թող ամէն ինչ իր տեղը ըլլայ։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Ես այսպէս կը սորվիմ։ Շատ բաներ իմ սրտով չի։ Իմ կեանքիս մէջ, ընտանեկան կեանքիս մէջ, եկեղեցական կեանքիս մէջ, ընկերներու հետ կապուած, սրտով չի, կ'ուզէի ես բանը փոխուէր, այդպէս ըլլար, այնպէս ըլլար, կրնամ խանգարուիլ, չքնանամ գիշերները եւ այլն, քանի որ շատ վատ եմ զգում այդ խօսքերից։ Okay։ Հիմա եթէ ան ալ ըլլայ, մի օր յետոյ ուրիշ պրոբլեմ պիտի սկսի։ Համաձայն էք։ Մեր մէջ տարիքոտ քոյր եղբայրները, քիչ մը աւելի, ինձմէ աւելի տարիքոտ, ո՞վ կայ այստեղ, հիմա քոյր, դուն ինձ ամէն մեծ քոյրս ես։ Այսչափ տարի ապրել ես։ Եղել է, չէ՞, մէկը կը վերջանայ, ուրիշ կայ։ Կա՞յ արդեօք օր մը, որ դու հեչ խնդիր չունեցար։ Գնանք, այս աշխարհի ամենէն հարուստն ալ հարցը, որ դրամ ունի, հարցուր իրեն, կա՞յ օր մը, որ դու հեչ խնդիր չունես։ Աւելի շատ ունեն, okay։ Հիմա մենք որ չունենք, մեր սրտի բանով ենք ասում, որ իբր թէ իրենք աւելի ունեն։ Հա, ունեն։ Հա, հիմա եթէ ունենայինք, մենք այդ բանը չենք։ Ինչ է, ըսենք թէ։ Հա։ Okay, չեմ գիտեր, ես հարուստ չեմ եղած, որ ըսեմ քեզի։ Օր մը հարուստ ըլլամ, քեզի կ'ըսեմ։ Վստահ ես ա կը ճանչնամ։ Ամեն։ Բայց, okay, բայց արդեօք կա՞ մի օր, որ ամեն ինչ լաւ է լինելու։ Չկայ։ Բա ուրեմն ի՞նչ ենք սպասում, երիտասարդներ, քիչ երիտասարդներ, չափահաս երիտասարդներ, ի՞նչ ենք սպասում աւելի նուիրուելու։ Եկէք մենք 24 ժամի Քրիստոսի սիրող մարդ ըլլանք, մնացած հարցերը տանք, ինք անպայման օրուանը մեզ կ'անցնէ։ Քանի որ ընտրեալներուն Աստուած կ'օրհնէ, ընտրեալներուն Աստուած կ'օգնէ, ընտրեալներուն Աստուած կը բարձրացնէ, ընտրեալներուն կը պաշտպանէ, ընտրեալներուն երկնային իմաստութիւն կու տայ, բոլորին չտար։ Եկէք մենք ընտրեալ ըլլանք։ Ընտրեալի պէս ապրինք, աւելի ճիշդ է։ Իմ ձեռքս չէ ընտրեալ ըլլալ, ինքը կ'ընտրէ։ Ես չեմ ես ինձ ընտրողը։ Ես ընտրեալի պէս ապրիմ։ Եւ այդտեղից Սուրբ Հոգիով թող տամ, թող տամ, որ Տէրը, ինչ գիտնամ, իր գործը անի։ Մենք շատ բաներ կը հոգնենք, շատ բաներու մասին կը մտածենք, շատ բաներու մասին կը նեղուինք, շատ բաներու մասին կու լանք, բայց բանալին այստեղ է. ցորեկ ու գիշեր իմ օրէնքիս վրայ մտածէ։ Ցորեկ ու գիշեր փառք տուր Աստուծոյ, ինչ որ է, ոչ թէ ինչ որ չունիս, ինչ որ է, ինչ որ տուած է, ունեցածիդ համար փառք տուր։ Շատ բաներ չունիմ, կրնամ լալ այդ բաների համար, բայց շատ բաներ ալ ունիմ։ Էն ունեցածներս համար փառք տամ, ի՞նչ կ'ըլլայ, ի՞նչ է պրոբլեմը։ Ալելույա։ 24 ժամ Տիրոջ առջեւ սկսիր ել աղօթքի, աղօթե իր գործերու մասին, աղօթե որ ես Աստուծոյ մասին բաներ ընեմ, աղօթեմ որ ես Աստուած ինձ օգնէ իր գործի մէջ մնալու։ Փառք տանք Տիրոջը մեր քոյր եղբայրներուն համար։ Մարդկայինով շատերս իրար հետ համապատասխան չենք։ Հետ ալ ասեմ, մարդկայինով ընկերներ չենք կրնար ըլլալ շատերս։ Բնաւորութեան հարց կայ, տարիքի հարց կայ, ինչ գիտնամ, քոյր եղբայր կայ, ինչ գիտնամ, կան, էն չի որ բոլորս անպայման ընկեր կրնանք ըլլալ, տարիքային, մարդկայինով։ Okay, բայց հոգեւորապէս մենք եղբայր քոյրեր ենք, չէ՞։ Էդ աւելի կը գերազանցէ։ Հիմա եղբայր քոյր ես եւ ընկեր ես, պրոբլեմ չէ, ալելույա, շատ լաւ է։ Ուրեմն եկեղեցին մեր տեղն է, որ Տէրը մեզ տուեր է, 24 ժամ ապրինք եկեղեցին մէջ։ Մի հատ ալ ասեմ, 24 ժամ ապրինք եկեղեցիին մէջ։ Ի՞նչ ըսել է։ Ըսել չէ 24 ժամ եկէք եկեղեցի։ Ես այստեղ չեմ լինի 24 ժամ գաք։ Բայց 24 ժամ եկեղեցիով ապրինք։ Մեր աժանդան դառնայ եկեղեցին, ոչ թէ մեր աժանդան եկեղեցի, no, եկեղեցին աժանդան դառնայ մեր աժանդան։ Աժանդան հասկցաք, օրացոյցը։ Խօսք, փառաբանութիւն, պայքար, աղօթք, վկայութիւն, քարոզ, եղբայրասիրութիւն։ 24 ժամ, 24 ժամի վրայ։ Մեր մէջ կա՞ մէկը, որ կ'ուզէ Յիսուսի հաճելի ըլլալը։ Էսա հաճելի ըլլալը։ Ուրիշ տարբերակ չկայ։ Վախցայ, երբ որ այս համարը կարդացի։ Ղուկաս 18-ն։ Կը կարդայի, ըսի, հա, գիտեմ դատաւորին պատմութիւնը։ Գիտեմ, գիտեմ այս պատմութիւնը, գիտեմ, մի անգամ, մի անգամ, տուփ, կանգնեցի։ այդ խօսքին վրայ, ընտրեալներուն իրաւունք պիտի չընէ։ Ընտրեալները, որոնք, կ'ըսէ, ցորեկ ու գիշեր իր երեսը կը փնտռեն։ Կանգնեցէք տեղ։ Ես ցորեկ ու գիշեր։ Հիմա ինձ հարցնես ընտրեալ ես, կ'ըսեմ, հա, հարկաւ ընտրեալ եմ, Յիսուսի անունով։ Մի րոպէ։ Ցորեկ ու գիշեր, Սարգիս ջան։ Այդտեղ արդէն, այդտեղ արդէն կը կանգնենք։ Այդտեղ արդէն միանգամից կ'ըսենք, մի րոպէ, ցորեկ ու գիշերի մարդ եմ ես, ոչ թէ ատեն-ատեն, ժամանակ առ ժամանակ, մէկ-մէկ։ Տէր օրհնի։ Հրամեցէք ձեր ըսելիքները, հարց, պատասխան։